I swear to God, if una see me for Nigeria again, may God punish me. Make una beat me. I don run, I don run. Tinubu, you no go see me rule again. When I give all my fans and some people advice, they promise me, they look down on me. Now, I'm in Canada at the moment. How I dey do now? Enemy, how I dey do now? Una go cry. I don This is one of the good news of the year. Brother Mike, I'm so happy for you, bro. A big congratulations to our brother, Brother Mike. Wey all of una know, e don enter Canada o. Una know say if me I see good thing, I dey always dey celebrate and dey jubilate with that person. So na this video I carry come show una o, make una celebrate our brother, Brother Mike. Finally, finally, don enter Canada. Brother Mike in Canada. Hey, whoa. This one shock my people. Well, make I not talk too much. Make I leave una, make una watch the video. Thank you all so much for watching Sweet Mother Gist TV. God bless you all. Don't forget to like and share this video, guys. Please share the video. I swear to God, if una see me for Nigeria again, may God punish me. Make una beat me. I don run, I don run. Tinubu, you no go see me rule again. When I give all my fans and some people advice, they promise me, they look down on me. Now, I'm in Canada at the moment. How I dey do now? Enemy, how I dey do now? Una go cry. I don run. I don run leave una. Oh, me Brother Mike, 14 powers, so they look me less less. Because I poor man pikin. See where poor man pikin dey now, see am now. Brother Mike no go school, Niche, see am. See where Niche dey. Una go shed blood for this country. I will never give any of una the update that they come here. I no really blame una. I say old man like me. Me so, I don run him tall. But I make na mumu. So they get my picture, say I wear red pants. See am now. Who dey wear red pants? See where they dey abroad. Who dey wear waist bead dey abroad? Una go cry. Thank you, Jesus, for journey mercy. I really appreciate you for job well done. I no go beg anybody to tell me say congratulations. All my fans wey love me, lovers of good things, celebrate me, no easy. You mean so? It's not that easy for poor man pikin to escape from Nigeria. See where I dey now. Video am. Video am. All of una wey dey mock me, my family. See where I dey now. Come, come, come. It's not that easy for poor man pikin to escape enter Canada. A very big video, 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 video. God bless me. You see am? All right, come, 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 come. Video, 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 video. All my fans, no be easy journey, you understand? By the grace of God, I don dey Canada now, right now, you understand? I tell una say, right from the day wey Tinubu enter, now I dey plan say, I go escape before all my enemies. I even dey tell my fans say, celebrate me, celebrate this man. Michael, you talk too much every time. Anyway, una calm down. I tell una how God take use one of my friend take give me visa. Right now, me and my family now dey for Canada like this. You mean so? Even me, leave one of us now, we don run leave Nigeria. We don run leave now. Tinubu no dey run. Give, come, come and video you. See am? Yeah, see me now. Canada ways. You see am? Canada ways. Tinubu is not ruling us anymore. See am? Canada doings. God bless you, brother. Let me video you. Tinubu, see, your hardship no go reach our body again. Never. Hold on, hold on, hold on. See, I swear to God, if una see me for Nigeria again, una beat me. If anybody see me for Nigeria again, make dem beat me. No, I get pride wey dey vex. When I give Nigeria advice, they look down on me, they promise me for face. Nigeria na be the hellfire wey we dey talk about. See everywhere now. Like the Canada. You see so? God, I celebrate you, I worship you. So my fans, no one, I no go hide the update for now. You know me so? E dey very easy to get the visa. And because we get bad government sometimes, you understand? I'll give them the update. Yeah, listen carefully. If you get family wey don born or you get pikin, the easiest way to get Canada visa, I'll drop una the update. But first of all, get WAEC result. Me so, get my 6 result. Primary 4 result. See, primary 4 result. Primary 4 result. You understand me so? If you get all those results, e go dey very easy for you. You see, God, I really appreciate this good thing you do for me. I no expect am. Me and my family and my friends now, we dey for Canada like this now. We don dey enjoy life, good life. You mean so? We don dey enjoy good life of life. You see me so? Sir, come, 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 come. See, you see am? You see am? We don dey enjoy good thing like this. They look me less, less. Even so, even get mind, they say I wear red pants. See mumu now. So they wear red pants. See where they now. Where you dey now? You dey house dey sleep. No light. See you at dinner, get light. 24 hours light. Babe, I dey come, abeg. I dey come, baby, I dey come. I dey come wait first. I wan show all my enemy. All my enemy, all my fans wey dey mock, all those very dark fans wey dey mock me, they go cry this time around. Rubbish. See where I dey like this now. You see am? Fit you wan for me cry. They go shed tears. They say, "Michael, you don't know how to speak good English." No worry. I give una only 2 weeks. My English go change. Everything go change about me. They call me illiterate. Your phone go change now. No, so the airport, see me today. You go dey speak sense. You see am? But I'm gonna say, how are you doing? How you take change that voice? You don dey resemble them already o. You don dey resemble them. Na you know. Na wow. Come. Wow. Welcome to Queen, sir. Yeah, it's a nice place. That's what we go.